arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız eğer sağdaki abone ol yazısına tıklayarak abone olabilirsiniz. Evet, bugün yine güzel bir modelle geldim sizlerin karşısına. Yine bir takipçimin isteği üzerine yapıyorum bunu. Güzel bir model göndermiş. Yapmaya çalışacağım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdi 2 numara tığ kullanıyorum. 2 milimetre 2 numaralı bir tığ. Bu ipimi çok soran oluyor. Şöyle göstereyim sizlere. Kilo hesabı satılan bir ip. Instagram'dan aldım. Videonun açıklamalar bölümünde ipi aldığım yerin adresini belirteceğim arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi sihirli halka ile başlayalım. Şöyle parmağıma doluyorum. İçine giriyoruz. 1 2 3 tane zincir. Tığı bir kez dolayıp sihirli halkanın içine üçlü trabzan yapıyoruz. Zincirle birlikte 2 oldu şimdi. 3 parmağımdan çıkarttım. Devam ediyorum. 4 5 ipi birazcık çekelim. 1 2 3 4 5 oldu. 6 7 bu şekilde trabzan yapıyoruz. 8 hepsi üçlü trabzan olacak. 20 tane olacak arkadaşlar. Bir an sayısını unuttum. 20 tane trabzan yapıyoruz bu şekilde. Trabzanları ilerlettikçe bu ipi çekerek ortadaki boşluğu küçültüyoruz. Evet, 10 oldu. Devam ediyorum şimdi. 11 12 13 14 15 16 17 biraz daha çekelim. 18 19 ve 20. Şimdi biraz daha çekiyorum. Çok fazla büzdürmeden geliyoruz. Buradaki ilk trabzan yuvasını şöyle tepesine batarak birleştiriyoruz. 1 2 3 4 tane zincir çekiyorum. Tığı bir kez doladım. Hemen bir sonraki yuvaya batıyorum. Birleştirdikten sonra şurada tam şurası birleştirme noktamız. Bir sonraki yuvaya batıyorum. Yine bir trabzan. Bir zincir. Bir sonraki yuvaya batıyorum. Bir trabzan. Bir zincir tekrar. Yine 20 tane trabzanımız olacak. Arada bir tane zincir çekiyoruz sadece. Her bir trabzanın üzerine bir kez batarak ilerliyoruz. Evet, bu şekilde şimdi gelelim başlangıç noktasına kadar. Evet, başlangıç noktasına kadar geldim. 20 tane trabzanım var. Bir zincir çekiyorum. Şurada ilk yaptığımız 4 tane zincir çekmiştik. Üçüncüsünün üzerine batarak birleştirelim arkadaşlar. Şöyle. Şimdi şu arkadaki ipi trabzanların arasından geçirerek gizleyelim. Sihirli halka ile yaptığımız için bunu iyi gizlemek gerekiyor. Şöyle dolandırıp tamamını keseceğim. Oradan kötü görünmesin. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi bir üst sıraya geçelim. Buradan birleştirdik. Hemen önümüzdeki boşluğun içine giriyoruz. İpimizi buraya taşıyoruz bu şekilde. 1 2 3 tane zincir çekiyoruz. Tığın başını bir kez doladım. Bir sonraki boşluğa batıyorum. 1
2, 3 de çıktım. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Aynı boşluğa buraya tekrar batıyorum. 1, 2. 2 ilmek alıp tığla ipimi bırakıyorum. Yani üçüncüyü çekmiyorum. Tekrar tığımı doluyorum. Bir sonraki boşluğa geçiyorum. 1 ilmek, sonra 2 ilmek aldım. Tığımda 3 tane ilmek var. Hepsini birlikte çekerek topluyorum. 1, 2, 3 tane zincir. Şimdi aynı boşluğa tığ doladık. Tekrar batıyoruz. 2 defa çekip bırakıyoruz. Tekrar tığımı doladım. Bir sonraki boşluğa geçiyorum şimdi. 1, 2 çektim. 3 ilmeği birlikte topladım. 1, 2, 3 tane zincir. Şimdi tekrar aynı boşluğa batıyorum. Her boşluğa 2 kez batmış oluyoruz arkadaşlar. 2 tane trabzan yapmış oluyoruz. 2 defa çekip bırakıyoruz tığda. Tığ dolayıp bir sonraki boşluğa geçiyorum. 1, 2. Şimdi 3 ilmeği birlikte topluyorum. 1, 2, 3 zincir. Tığımı doladım. Aynı boşluğa tekrar batıyorum. 2 defa çektim, bıraktım. Bir sonraki boşluğa geçiyoruz. 2 defa çekiyoruz. Yine üçünü birlikte topluyoruz. Sonra 3 tane zincir. Şimdi buraya atlamıyoruz. Aynı boşluğa tekrar batıyoruz. 1, 2 çektik, bıraktık. Şimdi diğer boşluğa geçiyorum. 1, 2 çekiyorum ve 3 ilmeği birlikte topluyorum. Bu şekilde bir sıra daha dolanıyoruz. Aynı yere battım. 1, 2 çektim. Tekrar doladım. Diğer boşluğa geçiyorum. 3 ilmeği birlikte topluyorum. Evet, şimdi bu şekilde yine başlangıç noktasına kadar gelelim. Evet, sona geldim. Şurayı birlikte yapalım diye durdurdum burada. Şimdi son boşluğa battık. Tepede topladık. 3 tane zincir çekiyoruz burada. Tığ bir kez doladık. Son boşluğa yine bir kez daha batıyoruz. 1, 2 çektik, bıraktık. Tekrar tığımı doluyorum. Şurası başlangıç nokta. İpi taşıdığım nokta. Tam buranın dibine yine batıyoruz. 1, 2 defa çekiyoruz. Üçünü birlikte kapatıyoruz. Sonra 1, 2, 3 zincir çekip şu tepedeki sivri noktaya batarak bu şekilde birleştiriyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi bir sonraki sıraya geçelim. Yine şuradaki sayıyı vereyim. Şuradaki boşluk sayısını vereceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tam 20 tane boşluğumuz olacak burayı birleştirdiğimizde. Şimdi hemen önümüzdeki bu 3 zincir çektiğimiz boşluğun içine giriyoruz. Bir defa da ipimizi oraya taşıdık. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Tığ bir kez doladım. Zincir birinci trabzanım olacak. Boşluğa batarak 1, 2 çektim, bıraktım. Tekrar 1, 2 çektim, bıraktım. 3 oldu zincirle beraber ve 4. Şimdi hepsini birlikte kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Tığımı doladım. Bir sonraki boşluğa geçiyorum. Aynı şekilde 1, 2 çektim, bıraktım. 1, 2 çektim, bıraktım. 4 tane bu şekilde trabzan yapıyorum. Ve şimdi tığımda bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmek var. Hepsini birlikte çekerek kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, bir doladık. Yine aynı bir sonraki boşluğa, pardon, aynı diyorum. Bir sonraki boşluğa girdik. 2, 3, 4. Hepsini birlikte çekerek kapatıyoruz. 1, 2, 3,
4 5 zincir, tekrar her boşluğa bu işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Bir sırada bu şekilde dolanacağız. 2 3 4 ve kapattık. 1 2 3 4 5 zincir, bir doladık. 1 2 3 4 ve kapadık. 1 2 3 4 5 tane zincir. Şimdi bir sırada bu şekilde başlangıç noktasına kadar gelelim. Son boşluğa kadar her bir boşluğa 4 tane trabzan yapıyoruz. Tepesini birlikte birleştirerek. Evet, bu sırayı da tamamladım arkadaşlar. Şimdi en son yine 5 tane zincir çektim. İlk dolgunun tepesine sivri noktaya batarak birleştiriyoruz. Yine bir sonraki boşluğun içine ipimi taşıyorum. Şöyle bir zincir. Burada ipi tam ortaya gelinceye kadar 2 hamlede geliyor zaten şu şekilde. 1 2 3 4 5 6 zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluğa batarak bir sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5 6. Bir sonraki boşluğa batıyorum. Bir sık iğne. 1 2 3 4 5 6. Diğer boşluğa bir sık iğne. Bu şekilde 2 3 4 5 6, bir sık iğne. Başlangıç noktasına kadar, başlangıç noktamız şu ipi taşıdığımız nokta. Buraya kadar 6 zincirle dolanalım. Evet, 6 zincir çekerek komple başlangıç noktasına kadar geldim. Şimdi burada son boşluğu yaparken şu şekilde yapalım. 1 2 3 tane zincir çekiyorum. Tığımı bir kez doladım. Burada ipi taşıdığım noktaya geliyorum. Batıyorum ve 1 2 3 de çıkıyorum. İpimi ortada bırakmak için. Şimdi bir sıra daha zincirle dolanacağız. Bu sefer 7 zincir çekiyoruz arkadaşlar. Burada 2 3 4 5 6 7 zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluğa bir sık iğne. 1 2 3 4 5 6 7. Bir sonraki boşluğa geliyoruz. Bir sık iğne. Yine komple boşluk yapacağız. 2 3 4 5 6 7. 1 2 3 4 5 6 7. Evet, 7 zincir çekerek yine gelelim. Başlangıç noktamız artık şurası, tam şu nokta. Buraya kadar dolanalım. Evet, bir sırada 7 zincir çekerek dolandım arkadaşlar. Şimdi yine sona geldim. Burayı birlikte birleştirelim. 1 2 3 tane zincir çekiyorum. Alt sırada birleştirdiğimiz gibi yapacağım burayı tekrar. 3 zincir çektim. Tığımı 2 defa doladım. Tam şu noktaya, burada trabzan yaparak çıkmıştık. Buraya batarak 1 2 3 4 de çıkıyorum. Yine boşluğun ortasındayım. Evet, şimdi bundan sonra ne yapıyoruz? 6 tane zincir çekiyoruz. 1 2 3 4 5 6 zincir. Şimdi geriye dönüp şöyle şuradan sayalım, 1 2 3 diye. 3. zincirin içine batıyorum. Bir pipirik yapıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluğa batıyorum. Birleşme noktamız tam şurası şu anda. Tekrar 1 2 3 4 5 6 zincir çekiyorum. 1 2 3. Şuradan 3. zincire batarak 2 ilmeği birlikte aldım. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum ve bir sonraki boşluğa bir sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3. Üçüncüye batıyoruz.
2 ilmeği birlikte alıyoruz. Tekrar 3 tane zincir çekiyoruz ve bir sonraki boşluğa giriyoruz. Evet, bu sıramız da bu şekilde olacak. Komple böyle dolanacağız. Bir tane daha yapalım. 1 2 3 4 5 6 zincir. İlk zincirden 1 2 3 diye sayıyorum. Üçüncüye batıyorum. 1 2 3 zincir, diğer boşluğa. Şimdi bir sırada bu şekilde dolanalım. Başlangıç noktasına kadar gelelim arkadaşlar. Evet, bu sırayı da tamamladım. Yine başlangıç noktasına kadar geldim arkadaşlar. Şimdi en son yine bir pipiliğimizi oluşturuyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz. Tam şu noktaya batarak birleştireceğiz. Buraya bir taşıma tekniği dediğimiz teknikle birleştiriyoruz. Evet, şimdi buradan ipimizi üstteki şu pipireye kadar taşıyacağız arkadaşlar. Zincirin üzerinden birer birer giriyoruz. Tabii düzgün girmemiz lazım. Pipirin içine giriyorum. Buraya kadar taşıdım. Şimdi buranın üzerine çiçekler yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Bu arada bana bunu mesajda sormuştu bir takipçim. Önce alt sırayı sonra üst sırayı demiştim ama öyle değilmiş. Çiçeği bütün olarak yapıyoruz. Şu şekilde 3 tane zincir çekiyoruz önce. Tığ bir kez doladık. Bu pipirin içine batıyorum. 1 2 ilmek çektim, bıraktım. Tekrar doladım. 1 2 ilmek çektim. Üçünü birlikte kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum burada. Tığ doladım. Bu bir zincir çektiğim boşluğa, şuraya, zincirin içine giriyorum. 1 2 çektim, bıraktım. Doladım. 1 2 çektim. Üçünü birlikte kapattım. Şimdi başlangıçta bu şekilde olacak. Sonra 1 2 3 4 5 6 tane zincir çekiyorum. Tığ doladım. Aynı yere, şuradaki bir zincir çektiğimiz yere tekrar batıyoruz. 1 2 çektim, bıraktım. 1 2 1 2 3 tane trabzan yapınca hepsini birlikte kapatıyoruz. Şimdi tekrar 1 2 3 4 5 6 zincir. Tığımı doladım. Aynı noktaya bir daha batıyorum. 1 2 doladım. 1 2. Şimdi ikisini birlikte çekiyorum. 2 tane trabzan yaptım buraya. 1 2 3 tane zincir çekiyorum ve aynı noktaya tekrar batarak bir sık iğne yapıyorum. Şimdi birinci yaprak, ikinci yaprak, üçüncü yaprak ve dördüncü yaprak. Dördüncü yaprağı yaparken 3 zincir çektik. Buraya battık. Şöyle tekrar göstereyim burayı. Şöyle döndük. Burada tekrar 3 tane zincir çekiyoruz. 5 tane yaprağımız olacak her bir yerde. Şimdi 4 tanesini yaptık. 3 tane zincir çekiyoruz. Aynı noktaya tekrar batıyoruz. 1 2 çekip bırakıyoruz. Bütün yaprakları bu şekilde yapıyoruz. 2 çektim, bıraktım. Hepsini birlikte topladım. Şimdi bu son yaprak, 5. yaprağımız. Buradan diğer pipireye geçiyoruz. Buraya birleştiriyoruz. Birinci çiçeğimizi tamamlamış olduk. Şimdi ikinciyi yaparken de şurada ekleyerek gideceğiz. Birleştirdik, diğer pipireye geçtik. 3 tane zincir çekiyorum. Tığımı doladım.
Şimdi şuraya birleştirdik. Burada 3 zincir çektik. Aynı pipiri batıyoruz. 2 3 üçünü birlikte kapattım. Bir tane zincir. Tekrar 1 2 3 zincir çektim. Tığımı doladım. Burada yine zincire, burada çektiğimiz zincire batıyorum. 1 2 doladım. Tekrar 1 2 hepsini birlikte kapattım. Şimdi bunu şuradaki yaprağın sivri noktasına tam şöyle zincir bitimine batıyorum. Buradan ilmeğimi alıyorum. Buraya birleştiriyorum. 1 2 3 4 5 6 tane zincir çektim. Birinci yaprağı yaptık, ikinci yaprağı yaptık. Şimdi üçüncü yaprağı yapıyoruz. Aynı noktaya burada bir zincir çektiğimiz yere batıyoruz. 1 2 3 kapattık. Tekrar 6 zincir. 1 2 3 4 5 6 zincir. 1 2 üçüncü yaprağı yaptık. Şimdi dördüncü yaprağı yaparken 1 2 çektim. 2 tane trabzan yapıyorum. 3 ilmeği birlikte kapatıyorum. 3 tane zincirle aşağı iniyorum. Aşağıya dediğim yani ortasına batıyorum. Yine bir zincir olan yere bir sık iğne ile birleştiriyorum. Dördüncü yaprağı yaparken bu şekilde birleştiriyoruz. 1 2 3 4. Şöyle her çiçeğin üzerinde 2 tane 6 zincirli boşluğumuz olacak. Buradan tekrar şimdi 3 tane zincir çekiyoruz. 5. yaprağı yapıyoruz. 1 2 3 zincir. Aynı boşluğa batıyoruz. 1 2 3 pardon 4 olmuş arkadaşlar, özür, 1 2 dedim. Zincirle birlikte 3 oldu. Kapattım. Bu çiçeği bitirdik. Şimdi diğer pipireye geçiyoruz. Diğer pipireğin içine giriyoruz. Buraya da düzgün girelim. İp katlı olduğu için tığım katına giriyor. O yüzden burada böyle uğraşıyorum. Evet, şöyle düzgün oldu. Buraya birleştirdim. Şimdi şöyle bir bakalım isterseniz. Evet, bu şekilde bütün pipiriklere yapraklar yapacağız. Şimdi bir iki tane daha yapalım. Buraya birleştirdik. Hemen buradan 3 tane zincir çekerek buradaki çiçeği yapmaya başlıyoruz şimdi. 1 2 3 tane zincir, bir doladım, pipireğin içine giriyorum. 1 2 doladım, 1 2 üçünü birlikte kapattım. Bir tane zincir çektim. Bu zincir hep batacağım yer. 1 2 tekrar 3 zincir çektim üstüne. Tığımı doladım ve buradaki bir zincirin içine giriyorum. 1 2 1 2 çektim, bıraktım. 3 ilmeği kapatıyorum. Şimdi geliyorum, yine bu sefer de hemen arkadaki yaprağın içine giriyorum. Buradan birleştiriyorum. Birleştirdikten sonra şura üst üste gelmesin, ona dikkat edin. Birleştirdikten sonra 1 2 3 4 5 6 zincir ilk boşluğu yapıyoruz şimdi. Birinci yaprak, ikinci yaprak, üçüncü yaprağı yapıyoruz ortaya batarak. 1 2 3 üçüncü yaprağı 3 tane trabzan yaparak kapattım. Tekrar 1 2 3 4 5 6 zincir, tığımı doladım. Aynı yere şimdi ortaya tekrar batıyorum. 2 tane yapıyorum bu sefer. Yine 2 defa çekiyoruz. 1 2 2 trabzanı kapatıyoruz. 1 2 3 tane zincirle ortaya
Bir sık iğne yaptık. Dördüncü yaprağımızı yaptık. Şimdi yine 3 tane zincir. Aynı yere batarak 5. yaprağı yapıyoruz. 2 3 zincirle birlikte 3 kapatıyoruz. Bunu da tamamladık. Şimdi geliyoruz bir sonraki pipireğin içine. Önce bunu birleştiriyoruz. Sonra diğer yaprağa geçiyoruz. 1 2 3 4 5. Hepsinde 5 tane yaprağımız var. Şimdi 1 2 3 ilk yaprağı yapıyorum. Pipireğin içine batarak 2 zincirle birlikte 2 3 kapattım. Bir zincir kapattıktan sonra bir zincir, sonra üzerine 1 2 3 zincir, yani 4 zincir çekmiş oluyoruz arkadaşlar. Orada ilk zincire batıyoruz. 2 3 hepsini birlikte kapattık. Zincir çekmeden burada ipi bırakıyorum. Geliyorum arkadaki yaprağa, zincir, son zincir olan yere, buraya giriyorum. Buradan ilmeğimi aldım, geçirdim. 1 2 3 4 5 6 tane zincir. Geliyoruz yine çiçeğimizin ortasına. 1 2 3 tane trabzan yapıyoruz. Tepesini birlikte topluyoruz. Şimdi tekrar 6 zincir çekelim. 1 2 3 4 5 6, bir doladım, yine ortaya batıyorum. 1 2 tane yapıyorum, kapatıyorum. Dördüncü yaprağı yaparken 1 2 3 zincir, tekrar ortaya bir sık iğne ile bağladık. Tekrar 3 zincir. Şimdi 5. yaprağı yapıyoruz. 2 3 kapatıyoruz ve diğer pipireye geçiyoruz. Evet, bunu da tamamladık. Şimdi yine 3 tane zincir. Pipireğin içine batıyorum. Birinci yaprağı yapıyorum. Kapattım. Bir zincirle sıkıştırdım. Üstüne 3 tane zincir çektim. O bir zincirin içine giriyorum. Şimdi buraya batarken dikkat edelim yalnız. Çünkü hep buranın içine çalışacağımız için düzgün batmamız lazım. 2 zincirle birlikte 3 ve kapattık. İkinci yaprağı kapattıktan sonra arkadaki yaprağın hemen tepe noktasına batıyoruz. İpimizi buradan alıp çektik. 1 2 3 4 5 6 tane zincir. Tekrar doladım. Şimdi 3. yaprağı yapıyorum. 3. yaprağı da aynı şekilde 3 tane trabzan yapıyorum. Tepesini kapattım. Şimdi 1 2 3 4 5 6 zincir, bir doladım. 1 2 3 yaprak. Dördüncüyü yaparken 2 tane yapıyorum. 1 2 trabzan. Kapatıyoruz. Sonra 3 tane zincir çekip aynı yere ortaya batıyoruz. Sık iğne ile bu 3 zinciri birleştirdik. Evet, dördüncü yaprağımız da tamam. Şimdi 3 tane zincir çekelim ve 5. yaprağı yapıyorum. 2 3 kapattım. Bunu da geliyorum, elimde buruşturdum şurayı. Bir sonraki pipiriye birleştiriyorum. Evet, 5 tane yaprağı tamamlamış olduk. Şöyle bir daha serelim.
Bakın herhangi bir gerdirme bir şey yapmıyor. Gayet düzgün ilerliyor şu anda. Bu şekilde komple buraya kadar tamamlıyoruz. Sanıyorum anlaşıldı ama bir tane daha yapalım. Hadi daha net olsun. Buraya birleştirdik. Bir kez daha üstünden geçelim. Karışık gibi görünüyor aslında ama hiç değil. Böyle iki çiçeği yaptığınızda anlayacaksınız zaten. 3 zincir çektim. Şimdi ilk yaprak, birinci yaprağı 3 tane trabzan yaparak, 3 trabzan yaparak diyorum ama bir tanesini zincirle oluşturuyoruz. 2 tane yapıyorum yanına. Birinci yaprağı yaptık. Bir zincir çektik. Onun üstüne 3 tane daha 4 zincire tamamladık. Bir zincirin içine girdik. 1 2 yine zincirle birlikte 3 kapattık. İlmeğimizi çıkartıyoruz. Arkadaki yaprağın tepe noktasına batıyoruz. Tam zincirin bitim yerine. Buradan ilmeğimizi aldık. Geçirdik. Bir ikinci yaprağı yapmış olduk. 1 2 3 4 5 6 zincir. Tam bu ortaya tekrar batıyoruz. Şimdi 3 tane trabzan yapıyoruz. Üçüncü yaprağı yaparken 3 trabzanı da aynı şekilde yapıyoruz. Kapatıyoruz. Tekrar 6 zincir. 1 2 3 4 5 6. Bir doladım. Şimdi dördüncü yaprağı yaparken 2 tane yapıyoruz. 2 trabzan yani. Kapatıyoruz 2 trabzanı. 3 tane zincir çekerek aynı boşluğa batıyoruz. Birleştirdik. Dördüncü yaprağı bu şekilde. Tekrar 3 zincir. Şimdi 5. yaprağı yapıyoruz. Zincir birinci trabzanımız 2 3 kapattım. Bakın şurada ilk başta yaptığımız şu bir zincir hep buraya batarak bu şekilde tamamladık. Buradan diğer pipiliğe geçerek bunu birleştiriyoruz. Bir çiçeği daha tamamlamış olduk. Evet. Şimdi bu şekilde başlangıç noktasına kadar geleceğim arkadaşlar ben. Evet. Ne çabuk geldim değil mi? Başlangıca kadar geldim. Komple çiçeklerimizi tamamladım. Şimdi son çiçeği birleştirmesini göstereceğim. Buraya kadar geldim. 3 tane yaprağını yaptım. Her pipireye bakın battık. Hiçbir tane atlamadan. Burada da 3 tane yaprağı yaptım. 6 zincir çektim. Şimdi son çiçeği şu şekilde birleştiriyoruz. 6 zincir çektik. Yine aynı yapıyoruz. Gerçi bir farklılık yok. Dördüncü yaprağı yapacağız. Yine aynı şekilde. Önce 2 tanesini yapıyoruz. 1 2 kapatıyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz. Aynı boşluğa giriyoruz. Kapattık. Şimdi 5. yaprağı yapıyoruz. 1 2 3 zincir. 2 3 kapattık. Pardon. Ben niye öyle daldım? 5. yaprağı söktüm. Arkadaşlar 5. yaprağı söktüm. Şuradan baştan alıyorum. Çünkü burada birleştirme var. Hep arkadan birleştirdik. Şimdi birleştirmeyi yaparken şuradaki yapraktan da birleştireceğiz. 1 2 3 üçüncü yaprağı yaptık. Dördüncü yaprağı burada 2 tane yapıp 3 zincir çekip aşağıya batıyorduk ya. Şöyle yapıyoruz. 1 2 birleştirdim. 2 tanesini. Şimdi geliyorum buraya. Şöyle batabiliriz. Buradaki çiçeğin yaprağına batıyorum. Şöyle bir birleştirme yapıyorum burada. Sonra 3 tane zincir çekiyorum. Yani örme şeklimiz aynı. Sadece 2 trabzanı yaptıktan sonra birleştirip 2 zincir, 3 zincir çekip aşağı indim. Şimdi 5. yaprağı yapıyorum. Yine 3 zincir çektim. Şuradayım. Şu şekilde göstereyim.
kaçmasın. Buradan birleştirdim. 5. yaprağı yapıp alttaki pipiriyi birleştireceğiz. Aynı şekilde. Evet, 3 zincir çektik. 2 3 kapattım. Aşağıya doğru bakın, zaten yönünü gösteriyor. Buraya birleştireceğim. Şöyle tutuyorum burada da. Pardon, şöyle yapalım. Alttan doğru girelim. Şöyle girdim buraya pipirin içine. Şu şekilde birleştirip bir tane de zincir çekiyorum. Bu zincir önde kalıyor. Önemli değil. Biraz ipimizi uzun keselim. Arkadan doğru gizleyelim. Şuradan çekelim. Şimdi ben burada kestim ama bunun üstü de var arkadaşlar modelin. Buralardan birazcık gizlememiz gerekecek. Şöyle trabzanların arasından yürütüp gizleyelim bunu. Bir kez daha bakalım. Evet. Bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Gayet hoş görünüyor değil mi? Bunun üzeri var. Üstüne bir deseni daha var. Aslında kare oluyor. Bu orta oluyor. Onu istemedi ama ben onu yapmayı düşünüyorum. Bir sonraki bölümde, bir sonraki videoda bunun kenarını yapalım. Bunu ama böyle de kullanabilirsiniz. Şimdi ortayı daha büyük yapabilirsiniz. Bunun ölçüsünü hemen vereyim şöyle, ama ipim kalın tabi, bunu unutmayın. 2 numarayla 2 milimetreyle de örüyorum. Daha ince iple yaparsanız daha küçük olur tabii ki. Şu an tamamen ütüsüz. 18 santimetre çapı var. 18'e 18 şöyle. İsterseniz böyle tek parça yapabilirsiniz. Biraz daha böyle yapıp büyütmek isterseniz şu aradaki zincirleri mesela 1-2 sıra daha artırabilirsiniz. İşte 5, 6, 7 diye çektik mesela. 8, 9 çekerek bunu uzatabilirsiniz. Evet. Şimdi bir sonraki bölümde sizlere bunun kenarını anlatmaya çalışacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle tekrar gezdireyim, bakın. Gayet güzel durdu. Bu ipin özelliği de herhalde bu. Bilmiyorum yani, hiç ütü istemiyor neredeyse. Elimde halbuki o kadar buruşturdum. Böyle runner falan için çok uygun bir ip, runnerlar için, perdeler için. Evet, bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenip beğenmediğinizi yorumlara yazarsanız sevinirim tabii ki. Şimdilik hoşça kalın diyorum.